الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Giyangkaya kapaganada o taw sii ko sambayang na isa dn aya a kailangan a kapagiportantean tano. Kailangan na so okit-okit a sambayang na masowa tano. O antonaa i paman na kiyanggalbka on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So manga ulama na tig iran a aya pinakamala i arga a pola o so agama Islam, oriyan a giyangkoto a shahadatain, na so sambayang. Miyaaloy tano pn sii ko paman na di tano di kapamagosay a so manga ulama sii ko miyangaonaan tano, lagid o manga tabi'in, na kokomn iran a giyangkoto a taw a ipmbagak iyan so sambayang, sa aya maana niyan na kafir. So giyangkaya sambayang na kailangan dn a giyangkoto a kasowa tano ron. Kailangan dn a giyangkoto a kasabota tano ron ka an tano manggalbk sa tarotop. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na tig iyan a, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Galbka niyo, a tig o Nabi tano a Muhammad, so sambayang, antaa ka tindgn iyo so sambayang sa lagid na, tig o Nabi tano a Muhammad, ko paman na kiniokitn akn on. Samanoto na mapaganad tano aya manga pagari a o antonaa i kiyanggalbka on o Nabi tano a Muhammad, kiyasambayang o Nabi tano a Muhammad, na giyoto mambo i paman na okit a kitindgn tano sa giyangkoto a sambayang. Nago paman na aya kapmagosaya tano saya na madakl dn sii ko paman na manga ginawai tano, manga tonganay tano, manga Muslim a di ran mikakaip a giyangkaya sambayang. Giyoto mambo i di siran di mamokl. Pmokl siran sabap sa giyangkoto a di ran katawan o antonaa i okit a kitindgn iran sa giyangkoto a sambayang. Giyangkaya kapmagosaya tano ron na aya katawi akn saya na ikadowa akn aya mamagosay sa giyangkaya darpa tano. Ogaid na paman na paromanan tano kagiya paman na pkhalinalina giyangkoto a btad. Gowani a giya paman na so kadaklan a inpd ami saya, na kataya madakl dn a miyawafat on. Oway, madakl a miyawafat sa giyangkaya darpa ami. Na go madakl a paman na miyada saya a khapakay a paman na tomiyogalin sii ko pd a darpa. Na adn pman a minibgor rktano a kataya paman na, masha Allah, maokoran aya o Allah subhanahu wa ta'ala mapiya paman na kiyabgowan tano pman sa manga paman na inpd sa giyangkaya darpa tano, masha Allah. Na khapakay a ba dn paromanan tano a giyangkoto a paman na kaosaya tano ron. Giyangkaya kapagosaya ko sambayang na aya mapiya a kapaganada tano ron na sii tano iyokit sa giyangkoto a kiyapagosaya on o manga ulama tano rahimahumullah. Lagid iyan kaya paman na giyangkaya mala a sheikh a si Doktor Salih bin Fauzan bin Abdillah Al-Fauzan. Oyagoyag pn a giyangkaya sheikh. Na miyapasad iyan a giyangkaya kitab a Mulakhasul Fiqhi. Aya maana niyan na so kitab a fiqh na malo niyan a piyakaito a giyangkoto a osayan. Ogaid na paman na miyakapiyapiya a giyangkaya kapagosayan iyan. Kailangan na giyangkoto a kapagosaya tano ron na aya tano batiyaan antaa ka osay na giyangkoto a paman na kiyaosay iran on odi na kinisorat iran sa giyangkaya Kitabus Salah. Giyangkaya kitab na tanto ko madakl a giyangkoto a paman na kiyaosayan iyan saya, a paman na piyakambidabida iyan, paganay ron na giyangkoto a paman na osayan sa giyangkoto a kipapaliyogatan ko sambayang, paliyogat aya manga pagariya. Aya maana na di mipndaray on o taw. Ka sa taw a ibagak iyan so sambayang sa tibabaan iyan, na giyangkoto a paman na aya kokoman on o manga ala ulama tano na so taw na miyakapir sa giyangkoto a kinibagak iyan. Lagid iyan pn a giyangkoto a manga kokoman ko kapagbang ago so kakamat, ago giyangkoto a manga sorot o sambayang, ago giyangkoto a paman adabul mashi fis salah, a giyangkoto a manga olaola, odi na dadabiatan a mapiya sa giyangkoto a kasong ko sambayang, nago giyangkoto a manga arkanus salah wa wajibatuha wa sunanuha, a paman na so manga rokon o sambayang, nago antonaa i manga paliyogat ko sambayang, ago giyangkoto a manga sunan iyan. Na pd roo a giyangkoto a sifatus salah, paman na giyangkoto a okit-okit, paman na mababaloy a sifat ko sambayang. So giyangkaya kapagosaya tano ron na banda aya mapiya na di tano aya nggagaanan. Oway, mala pn a oras tano. Insha Allah, na baloyin tano bn na igira a pri so oras tano, a pipiya ginawa tano, na ipagontod tano sa lagid aya oras, oriyan o Maghrib, taman sa giyangkoto a Isha, an tano sabosabota pipiya a giyangkaya okit-okit a giyangkaya sambayang. Sii tano poon sa giyangkaya arkanus salah, arkanus salah, so manga rokon o sambayang. Paman antonaa i pmbtowan a antonaa i manga rokon o sambayang, nago tanodan tano piyapiya, ogaid paman na okit a kakasabota tano ron piyapiya. Paman na katokawan tano antonaa i manga rokon iyan, ago antonaa i manga wajibat iyan, ago antonaa i manga sunan iyan. Ka paman na an tano katagoi sa giyangkoto a knal, nago paman na sabot sa giyangkaya paman na sambayang. So manga ulama tano na tig iran na fi arkanis salah wa wajibatiha wa sunaniha. So tig iyan so manga rokon o sambayang, nago so manga wajibat iyan, giyangkoto a manga paliyogat a paman na pnggalbkn o taw, ago giyangkoto a ptharoon iyan, nago so manga sunan iyan. Samanoto na tlo aya. Tlo a giyangkaya paman na kapagosaya tano ron. Pakapmbidaan tano, imbida a paman na paganay a pagosayin tano na so manga rokon o sambayang. Miyaaloy o manga ulama na aya kadakl iyan na 14 a rokon. Na manoto. Na o ba tano dn sii imanto a manga ginawa tano, ay pira i katawan ka ko rokon o sambayang a giyangkanan a 14. Na khapakay a di tano katawan antonaa i ptharoon a rokon on. Antonaa mada i rokon iyan, giyangkoto a paman na kabatiya ta ko manga surah, antaa kabatiya ta giyangkoto a paman na istiftahus salah, antonaa san a paman na manga rokon o sambayang. Na ino tano aya pagosaya sa giyangkaya kiyaosay o manga ulama ka an tano katawi, an tano katokawi o antonaa i titotito a paman na rokon o sambayang a 14 a kadakl iyan. Giyangkoto mambo a manga wajibat iyan, na aya kadakl iyan na walo timan, na so manga sunan, so manga sunan iyan, na giyoto i madakl. Aya tano ona na giyangkaya paman na arkanus salah. Aya kaimportante a giyangkaya manga rokon o sambayang. Aya kaimportante niyan, na tig iyan a, "Fal arkanu idha turika minha shay' butilatis salah." So a tig o manga ulama, so rokon o sambayang a giyangkoto a kaaloy tano amay a 14, na amay ka ibagak o taw, antaa ka isa bo a mibagak on o taw na miyabatal dn so sambayang iyan. Aya maana niyan na miyabinasa so sambayang iyan. Misambayang a inibagak iyan so rokon o sambayang, pitibaba iyan antaa ka da niyan tibabaa. Opama na tig o manga ulama, sawa'un kana tarkuhu amdan aw sahwan. Opama na malagid a tig o manga ulama a giyangkoto a kinibagak na giyangkoto a taw a misambayang na pitibaba iyan antaa ka miyalipat skaniyan, na miyabatal so sambayang iyan. Aya maana na miyakasambayang a da matarima a giyangkoto a sambayang iyan. Na Kekenal tano sa manga ginawa tano a kailangan a kembesari, odi na kailangan a giyangkaya manga rokon o sambayang na katawan aken ai. Ba den opama na di ako di manambayang sii ko miyakapipira, antonaa ini, miyakapipira ragon na aden a mibebegak aken sii ko sambayang, a rokon o sambayang. Sakataw a opama na, sakataw sii ko manga ulama a miyailay niyan a giyangkoto a sakataw a mama, na malo niyan a pinggedageda, odi na opama na pisipatan a giyangkoto a sambayang a giyangkoto a mama, na kagiya ko mapasad, kagiya ko makapasad. Na iniise niyan a tig iyan a, hay fulan, na opama na miyakapira ragon a giyangkaya lagid aya a sipat a kiptindegen ka ko sambayang. Na tig iyan a kembo ko den opama manambayang na giya di okit iyan. Na tig iyan a ipoon sa giyangkoto a opama na kiyapanambayang ka taman imanto na da den a miyatarima sii ko sambayang. Na mano oto? Aya maana niyan na kailangan sii rektano a mapaganad tano a giyangkaya tarotop a okit, okit, okit o sambayang. Aw butilatir rak'atu allati tarakahu minha. Antaa ka tig o manga ulama ka aya miyabatal na giyangkoto a isa ka rakaah, a giyangkoto a rakaah na giyoto i kiyabegakan iyan sa rokon. Aya lagid iyan opama na misambayang ako sa lohor, na katawan tano a so lohor na pat ka rakaat. Na giyangkoto a paganay a kiyatindeg aken sa isa ka rakaah, na miyakabegak ako sa rokon. Miyakabegak ako sa rokon. Na giyangkoto a kinibegak aken on na miyabatal a giyangkoto a paganay a rakaah aken. Aya maana na mapekada aken a giyangkoto a paganay a rakaah, na giyangkoto a opama na ikadowa a tindeg aken na giyoto i mbaloyin aken a tig o manga ulama a paganay ka rakaah. Miyabatal den oto. Kagiya opama niyan na miyakabegak ka on sa rokon. Wa qamat allati taliha maqamaha kama sayati ya'ti bayanuhu. Na tig o manga ulama, sa giyangkoto a opama na kiyabinasa a giyangkoto a paganay a rokon, na giyangkoto a ikadowa a tindeg iyan na giyoto i mbaloyin iyan a paganay ka rakaah, sa opama na isambi iyan sa giyangkoto a paganay a rakaah a kiyabegakan iyan sa rokon. Na lagid anan, na opama ko sii ka miyakabegak sa giyangkoto a ikadowa ka rakaat, na opama na pekadaan ka den oto na giyangkoto a ikatelo ka rakaat, na giyoto i sambi ka sa giyangkoto a dowa ka rakaat. Giya kaimportante a giyangkaya manga rokon o sambayang. Aya pman a kimbibidaan iyan sii ko wajibat. Opama na giyangkoto a manga paliyogat ko sambayang. Na so wajibat, idha turika minha shay'un amdan, butilatis salah. Amay ka so wajibat na inibegak o taw a misambayang sa tibabaan iyan, na miyabatal so sambayang iyan. Kaoto, aya kakebatal iyan na o tibabaan ka. Kena ba lagid a giyangkaya rokon, opama na melagid o pitibaba ka antaa ka miyalipat ka, miyalipat ka na kiyatanodan ka bo, na miyabatal so sambayang ka. So wajib, na aya kapekebatal o sambayang ka na amay ka giyangkoto a kinibegakan ka on na pitibaba ka. Oway. Wa in kana tarkuhu sahwan lam tubtil, na amay ka aya kinibegakan ka ko wajibat o sambayang na kalipat, sahw, na da mabatal so sambayang ka. Wa yujbiruhu sujudas sahw, na giyangkoto a kinibegakan ka on sa kiyalipatan ka so wajib o sambayang, wajibat o sambayang, na aya kailangan sii reka, odi na aya mapapatot reka na giyangkoto a kasojod ka sa sujudas sahw. Opama na giyoto i mababaloy a kifarat a giyangkoto a opama na kinibegakan ka on sa kiyalipatan ka, antaa ka opama na miyalipat ka, na kailangan na makasojod ka sa sujudas sahw. Giyoto i mbida niyan, tanodan tano. Paromanan akn bo. So rokon o sambayang na pitibaba ka, antaa ka miyalipat ka sa giyangkoto a opama na kinibegakan ka on na miyabatal so sambayang ka. So wajib, wajibat, na aya kapekebatal iyan na o tibabaan ka. Na opama ko ba ka den kiyalipati, na da mabatal so sambayang ka, ogaid na pakasojod ka sa sujudas sahw. Oway. So opama so manga sunan, opama na manga sunan o sambayang, na la tubtilu salah bi tarki shay'in minha la amdan wala sahwan. Na di niyan kebatal so sambayang ko kibegakan o taw sa pitibaba iyan antaa ka da niyan tibabaa. Odi na opama na miyalipat sekaniyan. Aya maana na misambayang, na kagiya ped ko sunan o sambayang, na so kabatiya ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, odi na so bismillahir rahmanir rahim, Na da niyan oto mabatiya, na kena ba miyabatal so sambayang iyan. Koriked na giyangkoto a sambayang iyan. Opama na pitibaba iyan pn, misambayang na katawan iyan a opama na giyangkoto a kabatiya niyan sii ko isti'adha, na opama na sunnah, na da niyan dn batiya ka direk iyan na gominiraw skaniyan alhamdulillahi rabbil alamin, na da mabinasa so sambayang iyan. Koriked na giyangkoto a sambayang iyan, kagiya giyangkoto a opama na isti'adha ago so basmalah na matag oto sunnah sii ko sambayang. Odi na giyangkoto a du'a ul istiftah, giyangkoto a kagiraw, "Subhanakallahumma wa bihamdika, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghairuka." Na o di ka oto batiya sii ko sambayang ka na da a mabatal so sambayang. Pitibaba ka antaa ka da ngka opama na da ngka tibaba, miyalipat ka bn na da dn mabatal so sambayang ka. Ogaid a tig o manga ulama, na giyangkoto a kibagakan ka ko sunan o sambayang, tanqusu hay'atis salah, na pkhalbatan iyan a giyangkoto a okit-okit o sambayang a tarotop. Opama na pkhalbatan. Mbida giyangkoto a, mbida sa opama na balas a giyangkoto a misambayang a kiyomplito niyan a giyangkoto a manga sunan, ago giyangkoto a opama na taw a pililbatan iyan a giyangkoto a manga sunan o sambayang, mbida siran sa khakowa, aya maana niyan a balas. Tarotop pn a khakowa a giyangkoto a taw a kiyomplito niyan a giyangkoto a manga sunan o sambayang. So kon so Nabi tano a Muhammad, salla salatan kamilatan, na aya sambayang iyan na sambayang a komplito. Aya maana niyan na dodonon so manga rokon, manga wajibat, ago so manga sunan. Bi jami'i arkaniha, so sambayang o Nabi tano a Muhammad na dodonon a giyangkoto a langolangowan o manga rokon o sambayang, na dodonon pn a giyangkoto a manga wajibat o sambayang, na dodonon pn a giyangkoto a manga sunan iyan. Opama na giyanan i sambayang o Nabi tano a Muhammad, sa giyoto mambo i kiyatharoa niyan on a sallu kama ra'aytumuni usalli, sambayang kano a tig o Nabi sii ko manga sahaba niyan. Sa lagid na giyangkoto a kiyamasai niyo rakn, odi na kiyailaya niyo sa giyangkoto a sambayang akn. Sa dn sa kiniyokitn on o Nabi tano a Muhammad, opama na giyangkoto a piyamatiya iyan, giyangkoto a opama na okit-okit, opama na kiyanggalbkan iyan o sambayang. Na giyoto tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii ko manga sahaba niyan, kitindgn iyo mambo sa giyangkoto a sambayang. Sii tano poon sa giyangkaya qismul awwal a giyanan so manga rokon o sambayang a aya kadakl iyan na 14. 14. Tanodan tano a giyangkaya 14 a rokon o sambayang. Aya paganay sa giyangkoto a 14 a rokon na giyangkoto al-qiyamu fi salatil faridah. Giyangkoto a kitindgn o taw sii ko sambayang a paliyogat. Opama na kagiya dowa mambo so sambayang, adn a sambayang a paliyogat, ago adn a sambayang a sonat. Aya maana na giyangkoto a manga sambayang a paliyogat na lagid o fajr, subuh a kalalayaman tano, ipmbto tano ron, so lohor, so asar, so magrib ago so isa. Paliyogat anan a sambayang. Aya maana na di khapakay sii ko taw ba niyan anan bgakn. Mipapaliyogat on dn a giyangkoto a kitindgn iyan on sii ko opama na kaoma a giyangkoto a manga oras iyan. Oway, kaoma a giyangkoto a oras iyan. Aya dalil sa rokon a giyangkoto a kitindgn on o taw, opama na tomitindg so taw igira dn sambayang, na giyangkoto a katharo o Allah, "Wa qumu lillahi qanitin." Giyanan i opama na dalil sa Surat Al-Baqarah. Oway. Tig o Nabi tano a Muhammad pn sa giyangkoto a hadith o Imran marfu'an, "Salli qa'iman." Tig iyan sa giyangkoto a isa ko manga sahaba niyan, odi na giyangkoto a taw a opama na misambayang sii ko masa o Rasulullah, opama na inipangndao ron o Nabi tano a Muhammad ko so sambayang. Ay giyangkoto a mama na misambayang, na giyangkoto a kiyasambayang iyan, na kamamasaan o Rasulullah, na giyangkoto a kiyapakapasad iyan, na tig o Nabi tano a Muhammad, opama na paromanin ka so sambayang ka, na miparoman pman sambayang giyangkoto a mama, na tig o Nabi tano a Muhammad a sambayang ka pman paro, miyakatlo, taman sa tig o mama a pangndaon ka rakn ba dn so sambayang, hay Rasulullah, ka opama na da dn a kiyoman akn, opama na da pn a ba akn a kiyoman so katawi akn sa giyangkaya sambayang. Na piyangndao o Nabi tano a Muhammad, a tig iyan a salli qa'iman. Opama na sambayang ka sa tomitindg ka. Kaoto opama na ititindg so sambayang. Giyoto mambo i opama na aya kiyatharo on sa hadith, kiyaaloy sa hadith a tig iyan a, "Wa iqamus salah." Opama na tindgn iyo so sambayang. Na ba go miniraw a sambayang kano. Opama na sallu, sambayang kano. Kagiya opama na ogit i pitharo o agama a sambayang kano na, opama na khapakay a antonaa i btad o taw na di sambayang. Ogaid na kagiya pitharo na iqamus salah, ititindg so sambayang. Giyoto mambo i pkhailay tano a igira opama na so sambayang na opama na itonay tano na tomitindg tano. Tomitindg tano sa giyangkoto a opama na, antonaa ini, kipnggolalan tano ron. Tig o Nabi, "Fa in lam tastati' fa qa'idan," na amay ka di ngka khagaga o ba ka titindg, na sambayang ka, a tig o Nabi, a oontod ka. Kaoto, opama na amay ka di khagaga o taw a giyangkoto a katindg, ka adn a ojor iyan, khapakay a masasakit, odi na antonaa san a ojor, na khapakay a moontod a giyangkoto a taw. "Fa in lam tastati' fa ala janbin," na amay ka, tig o Nabi, a di ngka pn khagaga a giyangkoto a opama na kaontod, na sambayang ka a ba ka adn a maya niyan, makatatakilid, a tig o Nabi, antaa ka makaiga. Giya pn i kinowa o manga ulama a dalil a apiya giyangkoto a pkhasakit na di khapakay o ba pmbgak sa sambayang. Apiya sisii ka sa hospital, opama na matatago rka a giyangkoto a pamikiran a mapiya. Kna ba ka opama na miyalipat. Na kailangan na di ka di makasambayang. Di ka pkhagiraw i opama na di ako pkatindg. Ka opama na psakit a takilidan akn. Inopiraan ako, di. Opama ko aya kapakapsambayang ka na makaontod ka, na psambayang ka a makaontod ka. Opama ko aya kapaparo ka na makaiga ka, na psambayang ka a makaiga ka. Na manoto, apiya giyangkoto a pkhasakit, na da on pharoa o agama tano a Islam i ba opama na gomnk sambayang. Apiya antonaa i mambebetad ka, na kailangan na pkitindg ka dn a giyangkaya sambayang, kagiya so sambayang na ipapaliyogat rktano anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na pkharibat a giyangkoto a manga taw a pkhasakit. Opama na giyangkoto a manga gdam sa sakit a ngipn a tig iyan a, di ako psambayang, a psakit a ngipn akn. Odi na giyangkoto a psakit a olo niyan, na tig iyan a di ako psambayang, a psakit a olo akn. Odi na giyangkoto a opama na pmanakit a lawas iyan, di oto khakowa a dalil na, karibat oto a dalil na. Apiya opama na antonaa i magagdam o taw, na da on pharoa o agama tano a Islam a giyangkoto a kibagakan iyan ko sambayang. Tig o manga ulama, giyangkoto a ayat ago giyangkoto a hadith a biyatiya tano na giyanan i karina sa paliyogat a giyangkoto a kitindgn o taw sii ko manga sambayang a paliyogat, ma'al qudrati alayh, amay mambo ka magagaga niyan a giyangkoto a kitindgn iyan. Opama na itindg so sambayang sa giyangkoto a opama na kapnggalbka on a giyangkoto a taw. Tig o manga ulama tano rahimahumullah, amay ka giyangkoto a taw na di niyan khagaga o ba skaniyan titindg, ka khapakay a ba skaniyan dn masasakit, salla ala hasbi halihi, na pzambayang a giyangkoto a taw sa sadn sa domadait on. Opama na sadn sa kapaparo niyan. O giyangkoto a tig tano a moontod, na sambayang a moontod. Opama ko tomatakilid, na sambayang a tomatakilid. Opama ko makaiga, na pzambayang skaniyan a ba dn makaiga sa giyangkoto a opama na domadait a btad iyan. Aya lagid iyan a tig o manga ulama, sa giyangkoto a opama na kapagosaya tano ron, opama na so taw a opama na di niyan khagaga o ba skaniyan na tomitindg na ba dn makaontod, antaa ka ba dn makatatakilid, na giyangkoto a pkhasakit. Giyangkoto a pkhasakit a di makagagaga a ba skaniyan tomitindg, na kailangan dn a giyangkoto a kapakaontod iyan. Lagid iyan a giyangkoto a opama na taw a miyakaidad. A giyangkoto a miyakaidad, miyasenior dn. Miyasenior skaniyan dn. Na khapakay a opama na o di niyan khagaga a giyangkoto a katindg, na moontod skaniyan sa giyangkoto a kapsambayang iyan. Tig o Nabi tano a Muhammad, al-khaifu, a tig o manga ulama, a pd roo a giyangkoto al-khaif, giyangkoto a taw a pkhalk a matatago skaniyan sa giyangkoto a opama na katidawa. Na man, apiya giyangkoto a masa a katidawa na omaoma so wakto na pzambayang so manga taw a manga mujahidin. Katidawa oto. Na kailangan na opama na makasambayang siran. Mitindg iran a giyangkoto a sambayang. Na man oto masa a katidawa, manga pagariya. Opama na giyangkoto a makandadarpa i a giyangkoto a opama na manga mujahidin ago so manga ridoay. Na anda dn i kaoma o sambayang na makapsambayang a giyangkoto a manga Muslim. Na opama ko giyangkoto a sisii sa batal, katidawa, na di khapakay o ba skaniyan tomindg, ka khapakay a masogat a bangka, odi na pana, odi na giyangkaya minibogo imanto a kasangkapan a sniper, o ba ka paman na titindg, na khapakay na bo ontod ka, ka paman na angka di khakaid sa giyangkoto a kapsambayang ka. Wal uryan, pd roo a tig o manga ulama a giyangkoto a madidiyampa. Na manoto. Paman na matatago ka sa darpa a da a ba ngka manakata. Madidiyampa ka. Na aya kapakapsambayang ka na, aya maana niyan na magaga ka ska a lawas ka. Na manoto. Da dn a ba tano kidawa sa giyangkaya sambayang. Apiya giyangkoto a uryan, madidiyampa, da a ba niyan manakata na makapsambayang, adn i kaoma o wakto. Ay lagid iyan a tig o manga ulama, a isa paman na miyabatiya sii ko manga kitab iran, na giyangkoto a paman na giyangkoto a mapapato. Inidas tano ron o Allah, na dombiya ka prkatano. Minibogo pn a giyangkaya paman na kakinda pa imanto, ba iran sotaw. Na miyada ka paka, inidas tano ron o Allah, ba ka iran piyato. Na kinowa ka iran sa manakata. Na giyangkoto aya maana niyan na makapsambayang ka dn sa giyangkoto a paman na masa a kadadakp rka a giyangkoto a dombiya ka prka sa giyangkoto a kaoma a giyangkoto a sambayang. Na manoto. Giya paman na kala i kipantag a giyangkoto a sambayang, apiya antonaa i mambebetad ka, na basta a matatago rka giyangkoto a pamikiran ka, kna ba ka pkhaliwat, a paman na sisii rka giyangkoto a pamikiran a mapiya, na anda dn i kaoma o sambayang, na sadn sa mambebetad ka na kailangan dn a mitindg a giyangkoto a sambayang, kagiya paman na paliyogat rkanan o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o manga ulama a lagid iyan pn a giyangkoto a taw a kailangan a makaontod. Wal ittija, odi na giyangkoto a pkaranda. Labo, limudawamati tatallub adamil qiyam, sabap sa giyangkoto a di niyan kakhaga sa giyangkoto a katindg. Na sii pkasold a giyangkoto a tig tano a manga loks. Giyangkoto a miyangalolokes, a paman iyan a di iran dn a giyangkoto a ba siran paman na tomindg ko sambayang, na giya paman na katharo o manga ulama, a paman na khapakay dn a paman na montod siran sa giyangkoto a kapsambayang iran. Antonaa pn i khapakay a paman na di tomindg a giyangkoto a taw? Na tig o manga ulama a lagid a giyangkoto a paman na a taw a so atp o walay niyan na mababa. Paman na mababa giyangkoto atp, na ba giyangkaya paman na masa tano imanto a miyamakaporo so manga walay. So ko paman na so kapagintaw o manga miyangaona a manga taw na mababa so manga atp iran. Khapakay a maito siran i paman na manga bangonan. Na opama ko giyangkoto a katatagoan rka a darpa na di ka on pkatindg. Ka paman na psakora o olong ka, di ka on mapaparo. Na sakamaoto a paman na aya kapakapsambayang ka na pkaontod ka, a tig o manga ulama. Wala yastati' al-khuruj, a giyangkoto a katatagoan rka a mababa i atp. Na paman na di ngka khagaga o ba ka liyo. Wa yu'dharu aidan bi tarkil qiyami man salla khalfa imami ratib. Tig o manga ulama tano rahimahumullah, paman na giyangkoto a katatagoan rka a darpa, na di ngka khagaga o ba ka lomiyo, khapakay a o lomiyo ka na tanto a mayaw, odi na paman na o lomiyo ka na tanto pman ko matnggaw, odi na antonaa san a paman na ipkhalk a adn a manga ridoay ka, paman na khakaidan ka iran, na giyangkoto a sii ka dn psambayang sa giyangkoto a katatagoan rka a darpa, apiya pn mababa i atp, na paman na ba ka dn makaontod, a tig o manga ulama. Kagiya udhr oto a paman na inibgay o agama tano a Islam. Antonaa pn i lagid iyan? Na inisampol pn o manga ulama sa giyangkoto a paman na manga taw a misambayang siran a aya pagimamn iran na giyangkoto a imam a di pakagaga o ba skaniyan sambayang a tomitindg. Aya maana niyan na matoad, miyaloks. Na opama ko giyangkoto a imam tano a psambayang sii ko pangasambayang a farida, manga paliyogat, na moontod skaniyan na pkaontod mambo so langolangowan o ma'mum. Di khapakay ba siran titindg. Kagiya paman na so imam iran na moontod, na pkaontod siran mambo. Fa idha salla qa'idan fa inna man khalfahu yusalluna qu'udan. Amay ka tig o manga ulama ka so imam na sambayang a moontod, na giyangkoto mambo a pgonoton a manga ma'mum na psambayang siran mambo sa ba siran dn makaontod, taba'an li imamihim, ka pagonotan iran a giyangkoto a imam iran. Antonaa i dalil? Ba ba dn a gomiraw tano antonaa oto a sambayang a paman na moontod siran langon. Di. So Nabi tano a Muhammad na kagiya ko masakit skaniyan. Lamma marida sallallahu alaihi wasallam, Salla qa'idan, na misambayang skaniyan na makaontod skaniyan, nago inisogo iyan sa giyangkoto a manga sahabat iyan a paman na monot siran on sa montod siran mambo sa giyangkoto a kapagonot iran sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyanan so manga sambayang a farida. Giyanan so manga sambayang a farida, giyoto i paman a osayan on o manga ulama. So paman so manga sambayang a nafila, manga sunat. Paman a manga sambayang a sunnah, lagid a giyangkoto a sunnatur ratiba, so paman na 12 ka rakaat a sunnah, paman na aya balas oto na sa taw a tig o Nabi tano a Muhammad a siyapn iyan oto, na pakipmbalay o Allah subhanahu wa ta'ala sa torogan sii ko sorga. Na maana giyangkoto a kna aya di balas, na di tano di mamokn, lagid a maana oto a paman na sambayang tano sa sunnah. Oway. Lagid di tano paman na mapmikir a giyangkoto a kala a balas a imbgay o Allah subhanahu wa ta'ala, odi na paman na ipreparad o Allah a balas a giyangkoto a manga taw a sisiyapn iran a giyangkoto a manga sambayang a manga sunnah. Aya kibibida o sambayang a sunnah sii ko farida, na so sambayang a sunnah na khapakay a paman na sambayangan i tindg o taw a qiyaman wa qu'udan, miyabaya skaniyan, tomitindg skaniyan antaa ka ba skaniyan montod. Kagiya sambayang oto a sunnah. O aya kagagaga ka on, odi na paman na kapipiya ginawa ngka, na tomitindg ka na sambayang ka dn sa sunnah a paman na tomitindg ka. Opama o aya kapaparo ka, na ba ka dn aya maana niyan na ontod, na khapakay dn aya paman na di ka di sambayang sa sunnah a makaontod ka. Fala yajibul qiyamu fiha, na kna ba on ipapaliyogat a giyangkoto a katindg sii ko manga sambayang a sunnah. Sabap sa giyangkoto a paman na miyaaloy a so Nabi tano a Muhammad kana yusalli ahyanan jalisan, na so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di skaniyan di manambayang sa manga sunnat, sa moontod so Nabi tano a Muhammad, na go giyangkoto a paman na di niyan di kasambayang sa manga sunnat a moontod, na kna ba adn a udhur o Nabi tano a Muhammad. Samanoto na aya khakowa tano a sabot sa giyangkaya kiyapagosaya tano sa giyangkaya paganay a rokon o sambayang a giyanan so katindg. Na giyangkanan a kitindg ko sambayang na sii bo anan rokon odi na mipapaliyogat sa giyangkoto a manga sambayang a mafruda. Odi na paliyogat a sambayang so manga sunnah, na di oto paman na maapd, kagiya paman na khapakay a sambayangan o taw a giyangkoto a sunnat a moontod skaniyan antaa ka tomitindg skaniyan. Na giyanan i paganay ron manga pagari. Tanotanodan tano a aya paganay sa giyangkoto a 14 a rokon o sambayang na giyangkoto a kitindg on a giyangkoto a taw. Sambayang skaniyan sa tomitindg. Antonaa i ikadowa? Na tig o manga ulama a aya ikadowa a rokon o sambayang na giyangkoto a takbiratul ihrami fi awwaliha. Giyangkoto so paganay a takbir. Paman na tomitindg tano, na giyangkoto a paganay a kagiraw tano a Allahu Akbar. Na rokon oto. Opama ko so taw na miyakaoma a dominiriso a ba dn miyangpd a takbir. Na tig o manga ulama a da makasambayang a giyangkoto a taw. Lam tan'aqid salatuhu. Kagiya paman na khapakay a malilipat ka. Na rokon oto, aya kiyapagosayn o manga ulama, na malagid o pitiyo ba ka antaa ka miyalipat ka. Miyakapaman a di ka di gagaga na miyakatindg ka na gida ko na pkalipat ta, gida ko na tono to, miyakatakbir ako man. Miyanggalbk ka na giyangkoto a takbiratul ihram. Na amay ka da ngka oto mabatiya, odi na da ngka manggalbk a giyangkoto a takbiratul ihram, na da ka makasambayang a tig o manga ulama, sabap sa giyangkoto a paman na kinibagakn a kaw. Na giyanan i ikadowa a rokon. A paman na giyangkoto a takbiratul ihram fi awwaliha. Aya kiyabtho ron sa takbiratul ihram, na basta anin i kapakasold ka ko sambayang, na miyaharam ka dn so paman na langon a pnggalbkn a pakabatal ko sambayang. Di khapakay o ba ka inom sa kapi, di khapakay o ba ka pamagistorya, paman na odi na ba ka dn aya maana niyan di pamagidaida, di khapakay. Miyaharam rka oto, di khapakay o ba ka di pangilaylay, paman na di ka di sambayang, paman na langon a kilayn ka, mapiya na, ay ilayn ka. Paman na miyaharam rka, giyoto i kiyabtho ron sa paman na anda dn i paman na kagiraw ngka Allahu Akbar, na aya bo a paman na miyapakay rka na giyangkoto a pmatian ko sambayang ago giyangkoto a pnggalbkn sii ko sambayang. Aya dalil tano na giyangkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad sa giyangkoto a miyaona a piyagosay tano a giyangkoto a taw a paman iyan na piyangendoon iyan sambayang a tig o Nabi a, "Thumma istaqbilil qibla wa kabbir." Oriyan on, tig o Nabi tano a Muhammad, na sangor ka sa kibla. Sangor ka, tig o Nabi, sa kibla, wa kabbir, na takbir ka. Na giyangkoto a kiyagira wa kabbir, na giyanan so tig tano a takbiratul ihram. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, tahrimuha takbir. Paman na isa pn a hadith a tig o Nabi tano a Muhammad a tahrimuha takbir. Paman na giyangkoto a kiyapagosay tano a anda i katakbir ka, na giyangkoto a paman na di rka dn khapakay a giyangkoto a paman na manga galbk, odi na paman na manga katharo a makaliyo sa giyangkoto a paman na pphatiyan odi na pnggalbkn sii ko sambayang. Walam yunqal anhu sallallahu alaihi wasallam, na da, tig o manga ulama, a miyapanotol a makapopoon sii ko Nabi tano a Muhammad, annahu iftataha as-salah bighairi takbir, a ba niyan likai so sambayang iyan sa paman na makaliliyo sa giyangkaya a takbir, Allahu Akbar. Paman na da kon a miyapanotol a hadith a korek, paman na o ba so Nabi tano a Muhammad na paman na likaan iyan so sambayang iyan na salakaw a biyatiya iyan a makaliliyo sii ko Allahu Akbar. Paman na gomiraw ka, Subhanallah. Na di khapakay. Odi na tig a, Alhamdulillah. Aya bo a paman na korek na giyangkoto a Allahu Akbar. Ogaid na so sabaad ko manga ulama na mipakay kiran on, na paman na di tano dn aloyn oto, kagiya paman na khapakay a pikisangan tano anan sii ko paman na manga ulama tano. Oway. Paman na, ogaid na giyangkoto a paman na aya dn a korek na giyangkoto a kagiraw tano Allahu Akbar. Na paganad tano pn a giyangkanan a Allahu Akbar. Amay ko na di tano khabalsa. Oway. Paman na kna taw a di makabalsa. Na paganad tano a giyangkoto Allahu, Allahu, Allahu Akbar. Aya maana niyan a giyangkoto Allah na pkhakapan. Allahu. A giyangkoto ako na ha oto, ha na ba ha. Di ka khapakagiraw Allahu, Allahu, Allahu Akbar, Akbar. Adn a pnggiraw a giraw Allahu Akbar. Na ribat oto, a giya tiyagoan iyan sa mad a giyangkoto a ba ago giyangkoto a ra. Gomiraw a Allahu Akbar. Na di oto khapakay. Kailangan na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na tig o manga ulama, wa sighatuha an yaqul, na aya kon a paman na giyangkoto a siga, lapiyat a giyangkoto a takbir na giyangkoto a Allahu Akbar. La yujzihi ghayruha, na di, tig o manga ulama, khakorek a giyangkoto a salakaw ron. Lianna hadha huwa al-waridu anir Rasul, kagiya paman na so Allahu Akbar na giyanan i miyapanotol a paman na pitharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samanoto na kiyadoon tano. Kiyadoon tano sa giyangkaya manga rokon o sambayang. Paganay ron na giyangkoto al-qiyam. Giyangkoto kitindg tano ron. Na aya ikadowa na giyangkoto a at-takbiratul ihram. Aya ikatlo a rokon na giyangkoto a qiraatul Fatiha. Na giyanan so kabatiya tano sii ko Fatiha. Paman na tig o Nabi tano a Muhammad, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Da dn a tig o Nabi a sambayang o taw a giyangkoto so taw a da niyan batiya so Fatiha, paman na da niyan batiya so Fatiha sii ko sambayang iyan. Na ino tano aya di pagosaya a giyangkaya lagid aya paman an tano mipamangndao sii ko manga tonganay tano, manga ginawai tano, manga pagari tano. Pira-pira i manga taw a paman na di iran milalangag a giyangkaya Fatiha. Apiya pn milalangag iran a giyangkoto a kabasa on i kadiyal iyan, khapakay a di niyan matatarotop a, tonaa ini, di niyan khabal sa tarotop a giyangkoto a Fatiha. Aya mapiya na giyangkoto a paman na apiya tano di pakatatarotop sa tajwid na batiyaan tano. Giyangkoto a Fatiha na di magpoon sa giyangkoto Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Giyoto i paganay a ayat iyan, na giyangkoto i paganay a tig a Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na gomiraw ka pman a Ar-Rahmani, Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahmanir Rahim. Aya maana niyan na giyangkoto a raroo na makapal. Gomiraw ka Ar-Rahman, Ar-Rahmanir Rahim. Na gomiraw ka pman a Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin. Tig ka pman a Iyyaka na'budu, iya. Giyangkoto a pman na tasdid ka so ya. Tig ka Iyyaka, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in. Giyangkoto a ain roo na ain oto. Di ka pagiraw nasta'in. Nasta'in. Ain. Tig iyo a tig a, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Agiya na giraw a pengiraw, di niyan tasdid so ya, tig iyan a, "Iyyaka, iyyaka." Labaw ron so peganad, sii niyan, aya peganad niyan a giyangkoto a English iyan a. Na da tasdid roo. Na opama o giyoto i paganad ka, na sigosigorado a pagiraw ka, "Iyyaka, iyyaka na'budu, na'budu." Aya pen a, "Na'budu." Kagiya da, di lagi surat so ain a tatotop. Aya giyoto i kambidaan o opama na huruf, manga batang o basa Arab, ago so ped a basa. Di makambida. Di makambida. Na opama na, o aya kapembatiya ka na, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," na pekeribat ka. Kailangan na, "Iyyaka na'budu, na'budu," ay, na, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Na isa i pengendo o manga ulama tano sa tajwid na igira a so huruf, so batang na dapan, na peterema on so modol. Peterema on so modol. Langon a betoon ka a batang, na opama na tatareman so modol. Gomiraw ka, a, i, o, dapan, o. Ba, bi, bu. Ta, ti, tu. Giyoto i tarotop a kakebal sangkaon. Ja, ji, ju. Terman ka a modol ka. Na gomiraw ka, "Iyyaka na'budu." Kaoto, aya maana, tiyarman ka so modol ka. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Giyoto i pangendo o manga ulama para opama na giyangkoto a mabalas ka sa tarotop a giyangkoto a manga batang, na o madap, tonaa ini, madiyopan, na kailangan na katarman ka a modol ka. Bu, tu, su, ju, hu, khu, du. Kaoto. Opama. Igira opama na di tas, na pelekaan ka kon a giyangkaya ngari ka. A giyangkaya ngari ka. Gomiraw ka a, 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 ba. Di ka pekagiraw a, a. O di nga lekai, na di nga kebales. Di ka e, b. Kailangan na a, ba. Miyakalbolbod man a giyangkaya kapaganad. Oway, di ka a, ba, ta, sa, ja, ha, kha. Ba tano dagi pagalip o. Pagalip tano. Lagi a para mapasad tano, ha? Tano, antonaa ini, an kala aya miyagiyangkaya manga ngari tano a giyangkaya kapembeto sa batang. Ari ko mandoro. Na, gomiraw tano, a. So a, na opama na lagid o miyakalingalingaw. A, a. Ga, so ain na, so ain na, a, a, a. Ogaid na giyangkaya hamza alif na a, a, matano ga a. So mambo so ba, ba, na gomiraw ka ba. Opama na giyangkaya ngari, giyangkaya modol ka na pakadedeket ka da na lagid o pakawan ka sa ndo. Ba, ba. Ba. So ta, na giyangkaya ta, na so dila ka, na pakadeketan ka sa giyangkaya pelak ka, ta, ta, ta. So sa, na kailangan na mapakaliyo ka a giyangkaya poroporo a dila ka, na makakebo giyangkaya, tonaa ini, ngipn. So ngipn ka, sa, sa. Madakl pn a opama na di pakabal sa sa, kaya pkhabatiyaan a giyangkoto a sa, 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 a giyangkoto a kakhabal sa ngona sa, na kailangan na giyangkaya ngari ka na makakokowa sa ndo. Sa, sa. Bokaan ka na sa, sa. Okay. So gym na mapd anan sa giyangkoto a paman na manga, tonaa ini, mapakakapan na batang a giyangkoto a gym. Ja, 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 ja. So ha na miyakalingalingaw a ha, ha. Giyangkoto igira o tig a alha, alhamdu, alhamdu lillahi rabbil alamin. Okay. Lagid anan so kha na makapanon bo so kha, so dal, so mambo so dal, adn a tatag iyan a lagid o tha, aya kapkobasang on na kailangan na giyangkaya dila ka, giyangkaya poroporo a dila ka na makaliyo sa giyangkaya, makakapa giyangkaya ngipn ka. Za, za. A'udhu, a'udhu. Giyangkoto a tig a, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Apiya di tano tanto ma, tonaa ini, mapasang sa tajwid na paman i pngndod tano a giyangkoto a katawi tano. Kaoto. So dhal, na giyangkoto a lagid o tha, a kailangan na mapakaliyo so poro, giyangkaya poro a dila. Na so ra, a kailangan na so ra na makapal. Madakl a di pakabal sa giyangkaya ra. Igira miyakaneg ta sa miyakapiyapiya kabatiya a manga hafidh, odi na giyangkoto a manga qari, na miyakapiyapiya pmakineg a giyangkoto a ra iran. Ra, ra, igira o tig iran a, Bismillahirrahmanirrahim. Miyakapakapal a di tano khabal sa pipiya, oway, da siran, na masha Allah, paman a igira biyatiya iran so Qur'an, na miyakapiyapiya pmakineg, sabap sa giyangkoto a kabtowi iran sa tarotop sa giyangkoto a manga batang o Qur'an. So zay, so zay, za, za, zay, za. Na kailangan o na giyangkaya manga ngipn ka na di nga di pakakhabaan. Awa, o ba nga liyo so dila ka. Puwersa. Za, za, za. Tig a, wattini wazzaytun. Wattini wazzaytun. Lagid o paman na, di nga skaniyan pnbalas na adn a, lagid o, antonaa giyangkoto a pagoliya. Tama i, ha? Wattini wazzaytun. Di, giyanan so tomonog ko ra, lagid iyan sa botal. Zay, na adn a titik iyan. Oway, adn a titik iyan. Wattini wazzaytun. Na giyanan. So pman so sin, sa, na giyanan i malbod a sa, sa. Lagid o sii nga pkhagdam, sa. Sa, ogaid na adn a sa. Sa. Apa lagid o pagirawa, lagid o pkhagamit a sa. Sin. Sa. So pman so adn a titik iyan na shin, sha. Na giyoto i aya maana niyan na lagid o adn a ndo a pakaliyo sa giyangkaya, giyangkoto a tig a, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Na, shin, sha, shin, sha, sad. Giyangkoto a sad. Giyanan so tig tano a makapal a, ay, ino ko na miyakadakdakl a giyangkaya sin sa, ha? Arabic. Paganay ron na tha. Giyangkoto tlo i titik o. Omiraw ka sa. Giyanan so lagid aya a mangingipn. Shin, sha, giyanan so aya maana niyan na mangingipn, adn a manga titik iyan. Na giyangkanan a sad, na giyanan so gomigiraw saya, paman na lagid o dad, na makapal. Sad, sad. Giyanan so tig tano a, ihdinas siratal mustaqim. Sa, sad, sa. Paman na. Unang talaga sa kape. Sad. Na o di tano aya paganadn na di tano pakasowa a matiya sa Qur'an, ha? Sad, sad. Ihdinas siratal mustaqim. Si, si. Paman na lagid o miyakapakapal. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sad oto. Taman oto na sad, na adn pman a dad. Giyanan so dad, giyangkoto a waladda, So manga ulama, paman na miyakamajaz lagid i Sheikh Doktor Ata, na tito dn ko mapiya skaniyan i kabal sa dad. Kagiya aya maana niyan na miyamaster iyan oto, ago paman a giyangkoto a kinimemorize niyan ko Qur'an, na miyakasanad skaniyan sii ko manga ulama tano, na giyoto miyakapiya igira mbatiya skaniyan sa Qur'an, na miyakapiyapiya kabatiya sa Qur'an. Adn a manga lagid iyan a manga ulama, paman na lagid i Sheikh Bukhari, sii ki Sheikh Usama, ago so manga pd a manga ulama tano, adn a manga doktor tano pn imanto a kapapantagan, na sii ki Doktor Hamzah Qasim, manga kowan anan, sii ki Sadiq, a miyamakapiyapiya anan i kabatiya. Paman na, aya kaya kapangndog akn na matag pn aya paman na, o, kneg ako iran. Nga, isinga ako iran a tig iran a, paman na di pn tanto a masosowa. Giya paman na, matag bo aya paman na ipangndog tano a giyangkoto a katawi tano ron. Samanoto na sad, dad. Giyangkoto a ta. So mambo so Arabic na dowa i ta, adn a ta a manipis, ta ago ta. Ta. Giyangkaya sad, dad, ta, na langon aya sii pkhaban sa giyangkaya, paman na, giyangkaya, giya so manga ngipn tano na sa giya plaka. O, biya, sad, dad, ta. Lagid o paman na pakatgas na ka giyangkaya dila. Dila ka. Paman na pkapon na ka sa kowan, na mowa mo bokai. Sad, dad, ta, dha. Adn pn a dha, giyanan so zalimin. A tig iyan a, "Innallaha la yahdil qawmaz zalimin." Na kna o ba anan so dhal, so giyangkoto a kowan, so dhal a adn a titik iyan ka manipis oto. Dhal, na giyanan a dha. Tig iyan a, "Innallaha la yahdil qawmaz zalimin." Na giyanan a tlo a batang, a mlagilagid bo anan sa bontal, sad, dad, ta, dha. Na aya maana niyan na sii anan khaban sa giyangkaya manga, tonaa ini, manga plak tano. Oway, giyangkaya manga plak tano. Na antonaa i tomanon sii ko dad, dha, na so ain. Giyanan so ain a miplagid o, miplagid a giyangkoto a hamzah, a, ain. A, a, ago so a. A, a. Giyoto na. Alhamdulillahi rabbil a. Giyoto a. Hamzah oto, ain oto. Alhamdulillahi rabbil alamin, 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 alamin. Gomiraw ka mambo a. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'a. Kaoto. Aya maana giyangkoto a paganay na hamzah oto. An, a. An, a. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Na kaoto, a. Giyoto, a. Na so ghayn, gha, gha, gha. Antonaa i somondod on pn? Fa. Fa. So fa mambo, fa, fa, fa. Na sii ka giyangkaya, kebeka giyangkaya baba a modol ka. Fa. Kebeka on a giyangkaya poro a ngipn ka. Fa. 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 Giyangkoto. Alam tara kayfa fa'ala. Ano to? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaoto, apa man lagid na di kabal sa ko fa. Gomiraw tano a, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Samanoto na so pi, na da pi sa Arabic, da. Fa bo, fa. Fa. Na tonaa i somondod ko fa? Qa. Giyanan so qa a makapan. Qaf, adn a surah sa Qur'an a Suratu Qaf, ati. Qaf, qaf. Tlo mambo a kaf sii ko, tlo, na tlo, ay, kagiya so kha, ago so qaf, ago so ka, adn pn a ka. Giya, iyyaka. Lagid o so manipis a ka. Aya maana niyan na kaf, kaf. Lagid a qaf, na matgas.